Thank you, Irina. And greetings, aitäh, everybody. It's good Irina to be with you again here this year. Tere hommikust kõigile. Tore on taas kord teiega koos olla. Nii et minu tänane teema on kahetsus ja andestus, nii nagu sellest räägivad pühad isad ja pühakiri. Ja nagu on arvata, on sellel teemal mitmeid mõõtmeid ja kihte. Võib-olla kõige otsesem küsimus meie jaoks, mis meile oluline tundub, on see, kuidas me patud andeks saame ja kuidas me ise õpime teistele andestama. Me kõik teame seda meie isa palve osa, anna meile andeks meie võlad, kui ka meiegi anname andeks oma võlglastele, mis nii nagu püha Maximus usutunniste välja toob, teeb meist justkui eeskuju Jumalasse. Me kutsume seda, keda ei saa imiteerida, ennast imiteerima. Meil on ka käsk pühakirjas asendada neile, kes meie vastu eksivad mitte 7, vaid 70 korda 7. Ja selle kohta ütleb püha Johannes Kultsu ja nagu teised kirikuisad, et see ei tähenda mingit kindlat konkreetset arvu, vaid midagi sellist, mis on lõputu, alaline ja igavine. Aga kui me püüame selle müsteeriumi sisuni jõuda, siis me peaksime need kirjakohad konteksti asetama ja me peaksime vaatama neid mitmeid andestuse aspekte ja mõõtmeid. Kõigepealt käsk andestada 70 korda 7 korda. Nagu püha Johannes Kultsu välja toob, see viitab ainult sellele, kes kahetseb. Selle suhtes ütleb ta, kes ei kahetse ega tunnistama eksimusi, seadis Kristus piirangu teie andestamisele, öeldes, olgu ta teie jaoks kui pagan ja tölner. Ja samamoodi, kui palume Jumalal imiteerida meie andeks andmist oma ligimesele, siis toimub see kontekstis, kus meie otsime andestust Jumalalt, et tema meile ise andestaks meie enda kahetsuse kontekstis Jumala ees. Ja et nagu me kohe näeme, on patu kahetsus sisenemine meie endi andestamisse ja ka see positsioon, millelt me võime õppida teistele andestama. Tulen hetke pärast patu kahetsuse juurde tagasi, aga kõige pealt on oluline see, et meil on tegemist ühe olulise faktiga, mis on võib-olla niivõrd ilmne, et me isegi ei näe selle tegeliku tähenduslikust. See, et sellised käsud Uues Testamendis antakse, et seda tehakse Jeesuse Kristuse kui Jumala poja ilmutuse kontekstis, kes on oma ristilöömise ja ülestõusmisega ise saanud meie rahuks ja lepituseks Jumal isaga. Nii et ainult Jumala ilmutuse kontekstis, Kristuse läbi, saame teadlikuks oma pattudest. Ja Jumala ilmutuses, Jeesuses Kristuses, jõuame ka andestuse ja lepituseni Jumalaga. Et Vanatestamendi järgi ei saa keegi peale Jumala patte andeks anda. Kui Kristus andis halvatule tema patud andeks ja sellega ta tervendas, siis süüdistati teda Jumala teotuses. Ja sellest võib lugeda Markuse evangeeliumis 20. Kuid vastupidiselt tähendab see ka seda, et just selles andestamise teos ilmutas Jeesus Kristus end Jumala pojana, isegi kui seda mõistati alles hiljem. Nii et kogu seda teemat asetatuna ristilöömise konteksti arutatakse juba teisel sajandil. Lioni püha Ireneus kirjutab. Seega, patte andeks andes tervendas ta tõesti selle mehe ja samal ajal ilmutas enda avalikult sellena, kes ta oli. Sest kui keegi peale Jumala ei saa patte andeks anda, andis issand need siiski andeks ja tervendas selle mehe, oli ka selge, et ta ise oli Jumala sõna, kellest sai inimese poeg, saades isalt pattude andeks andmise võimu, kuna ta oli inimene ja oli Jumal, et ta inimesena
kannataks koos meiega ja Jumalana halastaks meie peale ja andestaks meile võlad, mille pärast meist on saanud Jumala meie looja võlglased. Ja seepärast ütles Taavet juba ette, õnnis on see, kelle üleastumine on andeks antud, kelle patt on kinni kaetud. Õnnis on inimene, kellele issand pahategu ei arvesta psalmidest. Märkides juba ette, et patud andeks andmine leiab aset issanda tulemisega, millega ta kustutas ära meie võlakirja ja naelutas selle risti külge. Nii et puu kaudu said meist Jumala võlglased ja ka nii, et puu kaudu saaksime oma võla andeks risti puu kaudu. Et meie andestus ja lepitus Jumalaga saab teoks läbi Jeesuse Kristuse ristilöömise ja ülestõusmise ja see on ongi see hea sõnum evangeeliumi kuulutamine. Aga see toob meid tagasi patukahetsuse juurde. Kuna patukahetsus kuulub evangeeliumi olemuse juurde, see pole vaid teema, mille poole oma meeled pöörata, kui alustame varsti suurt paastu. Tõepoolest nii Ristija Johannes kui ka meie issand Jeesus Kristus ise alustasid kuulutamist, jutlustamist samade sõnadega, parandaga meelt, sest taevariik on lähedal. Läbi meeleparanduse õpime aktsepteerima seda head sõnumit. Ilma meeleparanduseta ei ole andestust, pääsemist ega sisenemist kuningriiki. Muidugi on selles kontekstis meeleparandus väga oluline. Samas paljude erinevate assotsiatsioonide pärast selle mõistmisel jääb selle tõeline tähenduslikkus meil tihti peale kahe silma vahele. Nii siis, mis õieti on meeleparandus? Me oleme arvatavasti kõik kuulnud, et sõna metanoia tähendab pöördumist või sõnasõnalt meele muutumist, meele muutust. Et see ei ole lihtsalt kahetsus olnu pärast, kurvastus patu pärast või kurvastuse või süütunne, vaid see on ümber orienteerumine. Perspektiivi muutus, oma pilgu Jumala poole suunamine ja oma elu temale keskendamine. Et meeleparandus ei tähenda seega alla või tagasi vaatamist, etteheidete ja meeleheitega oma eksimuste pärast, vaid meeleparandus tähendab ettepoole vaatamist, soovides innukalt seda, milleks me Jumala armuga oleme kutsutud saama. Aga selleks, et endale õigesti orientiirid seada, ülespoole ettepoole vaadata, on oluline alustada taas pühakirjast, Jumala sõnast, mis on suunatud meile, mitte meie enda mõtetest ei ole vaja seda suunda seada, sellest, mida me oma puudusteks peame ja milleks, mida me määratleme muude standardite, mitte pühakirja järgi. Mateuse evangeeliumis vahetult enne seda, kui Jeesus kuulutama hakkab, öeldakse meile, et Ristija Johannes on vangistatud ja et Jeesus jättis Naatsareti, et asuda elama Kapernaumi, Sebuloni ja Naftali maale. Selleks, et profet Jesaja sõnad temast täide läheksid ja siin see, mida on tsiteeritud Mateuse evangeeliumis, täide läheks Sebuloni maa ja Naftali maa, mereteel, sealpool Jordanit, paganate Galilea, rahvas, kes istub pimeduses, on suurt valgust näinud ja neile, kes istuvad surma maal ja surma varjus, neile tõuseb valgus. Nii et selle tsiteeringuga ja sellest hetkest peale hakkab Kristus kuulutama, parandage meelt, sest taevariik on lähedal. Et Kristuse meeleparanduse kuulutamine järgneb avaldusele, et prohveti sõnad on täide läinud, et need, kes pimeduses olid, on nüüd valgustatud saanud. Ja Kristuse sõnum meeleparandusest võtab selles avalduses ka konkreetse kuju. Meeleparandus on üleminek, rännak pimedusest valgusse. Me ei tohiks jääda enesehaletsuse pimeduses süügete piinlema, vaid meelt parandama, pöörduma, avama oma silmad hea sõnumi valgusele. Ja lisaks sellele viib Kristuses profeti sõnade täitumine meeleparanduse kaudu kuningriigi tulekuni.
Et see ka meeleparandus on ka eschatoloogiline. See on meie pöördumine kuningriiki, armastuse riiki, mille Kristus on avanud meie jaoks. Nii et Matteus evangeeliumis see ütlus, parandage meelt, sest taevariik on lähemal, siin sellele järgneb kohe haigete tervendamine ja mäejutlus, milles Kristus ütleb meile, et me oleksime nagu tema ise on. Ta ütleb, aga mina ütlen teile, armastage oma vaenlasi ja palvetage nende eest, kes teid taga kiusavad, et te saaksite oma taevase isa lasteks. Nii et ainult selles kontekstis saame andestada tõeliselt ja pidevalt neile, kes meie vastu pattu teevad ja olla täiuslikud nagu meie taevane isa. Et sel viisil annab pühakirja kuulutus Jumala sõna nii prohvetluse kui täitumisena meeleparandusele nii sisu kui ka tähenduse. Ainult Kristuse valguses näeme oma Jumalast eraldatud elu patusust ja ebapiisavust, nagu püha Teofanes Erak ütles, nii kaua kui sinu tuba on pimeduses, ei näe sa mustust. Aga kui lased tuppa veidi valgust, siis hakkad mustust märkama ja mida tugevam valgus, seda väiksemad on tolmukübemed, mis nähtavaks saavad. Ja nii on ka meie endiga. Me peame Jumala sõnaga kokku puutuma. Me peame laskma Jumala sõnal endani jõuda. Enne, kui hakkame mõistma enda patust olekut ja meelt parandama. Ja siis saamegi meeleparandusega algust teha. Sellist suhet näeme ka Jesaja reaktsioonis sellele nägemusele, mille issand talle saatis. Pärast seda, kui ta nägi issandat istumas troonil ja serafime hüüdmas püha, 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 ütleb ta, kujutage ette, kui Jumalat istumas troonil ja kõik inglid tema ümber, kuid Jesaja reaktsioon on, häda mulle, sest ma olen kadunud inimene, sellepärast, et ma olen roojane mees huultelt ja elan roojast huultega rahva keskel, sellepärast, et mu silmad on näinud kuningat vägede issandat. Nii et issanda nägemine toob esile sellise meeleparanduse temas ja selle suhte seda suhet käsitledes ütleb Abba Matteus, et mida lähemale inimene Jumalale liigub, seda enam näeb ta end patusena. Et meeleparandus algab seega Jumala hiilguse, mitte meie enda viletsuse tundmisega, meie enda närususe tajumine, mitte läbi Jumala auprisma nähtuna, mida kannab endas Jumala sõna, võib viia ainult surmava rusutuseni. Selline meeleparandus ei ole midagi ühekordset või mingi ülemineku etapp, see on tõepoolest olemise viis kristlase jaoks. Pidevalt suurenevas alandlikkuses. Kirikuisad, eriti just kõrbeisad ja askeetlikud kirikuisad, meenutavad seda meile väga jõuliselt. Näiteks Abba Sisoes, kui ta lamas surivoodil ja nägu helendas nagu päike, nägid tema õpilased, et ta rääkis kellegagi. Ja kui nad tema käest küsisid selle kohta, siis ta ütles, et näe, inglid on tulnud mulle järele ja ma küsin lisaaega, et ma saaksin veel meelt parandada. Õpilased ütlesid talle, sul ei ole küll vajadust meelt parandada, aga tema vastas neile, mulle tundub, et ma ei ole sellega isegi algust teinud meeleparandusega, mille peale jüngrid said aru, et ta oli täiuslik. Ja samamoodi püha Johannes Klimakus ütleb, et süütunne või kahetsus tähendavad seda, et kui me sureme, siis meid ei kritiseerita sellepärast, et me imetegusid korda ei saatnud. Meid ei süüdistada selles, et me pole teoloogid või et me ei tegelenud sisekaemusega.
aga meil on kindlasti vaja Jumalale vastust anda seetõttu, et me polnud alati kahetsuses. Kui nüüd need teemad ühendata, siis on püha Vasilius öelnud, oma ainusündinud poega pattude lunastamiseks maa peale saates andestas Jumal juba omalt poolt pattud. Aga kuna püha Taavet laulab halastusest ja kohtumõistmisest ja kinnitab, et Jumal on armuline ja õiglane, on oluline, et see, mida profetid ja apostlid patukahetsuse kohta ütlevad, ka meie poolt järgimist leiaks, niimoodi, et Jumala armulikkuse kohtumõistmine avalikuks saaks ja tema arm täieneks pattude andeks andmiseks. Nii et tema seisukoht on, et me peaksime selle meeleparanduse vastu võtma, millest pühakiri räägib, millest räägivad profetid vanas testamendis ja ka apostlid uues testamendis, selleks, et Jumala arm saaks konkreetselt realiseeritud pattude andeks andmiseks meis. See tähendab seda, et Jumal on juba andeks annud, aga meie peame läbi meeleparanduse selle andeks andmise vastu võtma. Võib tunduda imelik öelda, et üks patukahetsuse aspekt aitab meil andestust vastu võtta. Ei, see ei ole Jumala otsus meile andestada, vaid otsus on meie häälestatuses. Kui me ei mõista oma elu tühisust või patusust ilma Jumalata, ei saame ka tema andestust seda, mida ta pakub vastu võtta, sest me ei ole veendunud, et meil seda tegelikult vajagi on või et meil üldse Jumalat vaja on. Sest me oleme nagu variser evangeeliumi tähendamissõnas või isegi midagi hullemat, sest variser enda silmis ei olnud patust. Ja tema pidas seadusest kinni, täitis kõiki kohustusi, käis templis, aga selgelt ei olnud tal Jumalat vaja, ta oli täiesti, talle piisas ise endast, aga vastupidiselt temale Tölner oli tõeline patune ja teadis ka seda. Ta teadis, et tal ei ole mingisugust põhjust enesekindluseks Jumala ees, ta lihtsalt palus Jumalalt armu endale. Ja sellest vaatekohast ütleb püha Süüria Iisak, et see, kes oma patte näeb, on kõrgem kui see, kes oma palvega surnuid üles äratab. Nii et enda pattude nägemine tähendab ka nende tunnistamist ja enda nägemist sellisena, nagu me oleme. Ja selline tunnistamine võib tekitada ainult kurbust, aga püha Iisaku sõnade järgi ei ole midagi võimsamat kui selline kurbus. Ja muidugi ei räägida siin rusutuse surmavast pahest, vaid sellisest meeleheitest, kus ei ole usaldust Jumala vastu, vaid ta räägib jumalikust kurbusest, millest räägib apostel Paulus. Jumalale meelepärane kurvastus, mis toob meeleparanduse päästeks, mida ei kahetseta, aga maailma kurvastus toob surma, ütleb apostel Paulus. Nii et see jumalik kurvastus on see, et me ei usalda enam midagi muud enda ümber ennast oma arvatavaid voorusi või oma tugevust, oma sõnu, kedagi teist või mõnda institutsiooni, kui meil ei ole mitte kellegi teise vastu, kui ainult Jumala enda vastu usaldus. Et ainult Kristuse lihaks saamises oli meil võimalik üldse nägema hakata enda patust olemust ja oma patte, kuid samas on Kristus ka meie rahu ja lepitus Jumalaga. Nii et Jumala ilmumise kaudu saavutasime me valguse nägemise ja ka andestuse. Nii et selles seisundis on kas Kristus või mitte midagi.
ja vajadusega ennast tunnistada patuseks käib kaasas võime andestust vastu võtta. Ükskõik, kui kurvad me ka ei oleks oma eluviisi või elu või tegude pärast, kui me ei ole võimelised andestust Jumalalt vastu võtma, kui me ei suuda seda andestust vastu võtta, siis ei ole me isegi hakanud meelt parandama, et need kaks käivad käsikäes. Püha Johannes Klimakos läheb selle võrdlusega isegi kaugemale. Ta ütleb, et mitte ainult see, kes omas patte näeb kõrgem kui see, kes surnud üles äratab, vaid ta ütleb, et meeleparandus on ise seotud üles tõusmisega. Kui püsime selles seisundis, kuni elame, ütleb ta, Kristus Jumal, Jumalik poeg valgustab teid tõelise meeleparanduse üles tõusmises. Et meeleparandus on üles tõusmine. Oluline on silmas pidada ka seda, et meeleparandus on and Jumalalt. Püha Johannes Kultsu ütleb, proovigem enda peal patukahetsuse päästvat ravimit või pigem võtkem vastu Jumalalt patukahetsus, mis meid tervendab, sest need pole meie, kes seda talle pakume, vaid tema, kes seda meile annab. Patukahetsus on ravim, mis taastab meie tervise ja võimaldab meie pääsemise, mida Jumal meile ise annab läbi oma sõna. Nii nagu Rooma püha Clement esimese sajandi lõpus seob meeleparanduse anni ristilöömisega ja ütleb, kinnitagem oma pilk Kristuse verele ja teadkem, et see on kalli hinnaline tema isale, sest seda valati meie pääsemise pärast ja see tõi meeleparanduse armu kogu maailmale. Et meeleparanduse arm ja need, kes sellest osa saavad, saavad ka oma patud andeks ning pääsevad. Ja kiri Barnabasele umbes samast perioodist, seal omistatakse sellele meeleparanduse annile mitte ainult patud andeks andmine, vaid ka meie uuenemine ja Jumala templi taastamine meis. Ja on veel üks lisa aspekt meeleparanduse ja andestuse puhul, millele tahaksin teie tähelepanu juhtida. Püha Johannes Klimakos redelikirjutaja räägib sellest, kuidas ta külastas seda niinimetatud vanglat langenud munkadele. Ja ta rääkis kloostri ülemaga, kes kinnitas tema muljet. Ja isa Johannes ütleb, mulle tundub, et need, kes on langenud, kuid kahetsevad, on õndsamad kui need, kes ei ole kunagi langenud ja kes ei pea enda pärast kurvastama ja nutma, sest need, kes on langenud, nemad tõusevad kindlas üles tõusmises. Ja tundub paradoksaalne, et need, kes on langenud ja uuesti üles tõusnud, on õndsamad kui need, kes ei ole üldse kunagi langenud. Ja see väide on tegelikult omane paljudele kõrbeisadele. Nad ütlevad, et tõeline munk ei ole see, kes ei lange, vaid see, kes pärast langemist jällegi püsti tõuseb, kes niimoodi õpib meeleparanduse kaudu. Püha Ireneus juba teisel sajandil selgitab, miks see niimoodi on, kui ta kommenteerib prohvet Joona kirja kohta. Ireneuse järgi loodi inimsugu selleks, et olla osaduses Jumalaga, aga petetuna maost, kes lubas inimesele surematust, pöördus inimene Jumalast ära, salgas Jumala, aga kuna Jumal on ainuke igavese elu allikas, muutusid inimesed hoopiski surelikuks. Aga Ireneus ütleb, et nii nagu Joona neelati vaalakõhtu, mitte selleks, et ta saaks õppida õiget hoiakut Jumala suhtes, õppida tänulikkuse ja armastava kuulekuse hoiakut
ja Ireneus ütleb samamoodi inimsugu neelati algusest peale suure vaala kõhtu ehk surma kõhtu. And we are engulfed from the beginning similarly for educational purposes. Ja samamoodi meidki on neelatud sellesse jumaliku pedagoogika kõhtu, mis saab oma lõppu ülestõusmisega. Seda kõike kannatas Jumal kannatlikult niimoodi, et inimkond saaks päästetud, nii et kogu selle plaani mõtte algusest loomisest peale esimesest Aadamast teiseni on tegelikult pedagoogiline idee, et me tutvume, seisame silmitsi enda nõrkustega, kuid samas õpime niimoodi Jumala tugevust ja armulikust tundma. Ja siis ütleb Ireneus, selline oli Jumala kannatlikkus, et inimesed läbides kõike ja omandades teadmise surmast, surm on osa sellest plaanist, see on just kui pedagoogiline vahend, õpetamaks meile, et me ei ole midagi ilma Jumalata. Nii et omandades teadmise surmast, siis saavutades surnute ülestõusmise ja õppides kogemuse kaudu, millest nad olid pääsenud, võivad alati tänada issandat, saades temalt rikkumatuse anni ja võivad armastada teda veelgi enam, sest see, kellele enam andestatakse, armastab rohkem. Ja nii võivad inimesed ise teada, kui surelikud ja nõrgad nad on, aga mõista ka seda, et Jumal on nii surematu ja võimas, et anda surematus surelikele ja igavik ajalikule. Ja ta ütleb, et Jumal oli kannatlik, aga inimene oma tänamatu Jumala salgamise kaudu pidi tundma õppima enda nõrkust ja surelikust ilma Jumalata. See on midagi, mida me just kui teame, aga mida me mõistame lõpuks alles surma hetkel. Inimene, kui ta sai selle pääsemise osaliseks, õpivad tundma eksistentsi ilma surmata, mida ainult Jumal võib anda. Sest see, kellele enam on antud, armastab enam. Aga see on, mis on oluline selle nähtuse puhul, millest räägivad mitmed kirikuisad, on see, et kuigi meie patune olek ja elu ilma Jumalata on just see, mis ta on, pat ja Jumala salgamine, aga see, mille poole me pöördume meeleparanduses, ei ole mingisugune eksidee, mille väärtus on ära lükkamises, mitte tunnustamises, maha jätmises. Nii nagu ma püüdsin ka ennem rõhutada, me peame aktsepteerima oma patuse oleku reaalsust. Ainult siis on meil võimalik oma patust ja Jumala salgamisest õppida. Ilma ainult oma nõrkuse kogemisega ilma Jumalata õpime me patu kahetsema. Ning ainult niimoodi saame me osa sellest tõelise meeleparanduse ülestõudmisest, millest räägib Püha Johannes Klimakos. Ja võime loota, et ka meie õpime Jumalat vastu armastama ilma piirideta. Ja me näeme, et Püha Ireneus räägib Püha Paulus kirjast roomlastele. Ta ütleb, et Jumal on kõik inimesed kinni pannud sõna kuulmatuse alla, et kõikide peale halastada. Ja ta on just kui määranud selle sõna kuulmatuse selleks, et ta saaks nende kõigi peale halastada. Ja samamoodi kirjas galaatlastele öeldakse, kuid pühakiri on kõik oleva allutanud patule, et tõotus antaks neile, kes usuvad usust Jeesusesse Kristusesse.
Ma olen rõhutanud pühakirja olulisust sellest, et see on Jumala sõna, mis on meile suunatud ja see, mis annab ka meie meeleparandusele kuju. Kuid lisaks sellele on tõsi ka see, et hea sõnumi kuulutamine algab üleskutsega meeleparandusele. Ja Jumala sõna on samal ajal ka väga oluline katalüsaator, et see meeleparandus alguse saaks. Näiteks mõned näited kirikuisade, kõrbeisade eludest, näiteks Abba Paulus kirjeldab meeleparanduse mõjusid ning pöördumise mõju. See lugu saab alguse sellest, kuidas Abba Paulusel oli eriline anne. Ta oli saanud armu issandalt näha teiste inimeste hingeseisundid, nii nagu meie näeme teiste inimeste nägusid. Ühel päeval, kui ta nägi, kuidas mungad kirikusse lähevad teenistusele, nägi, et üks nendest oli seest määrdunud ja tema üle valitsesid teemonid. Ja seda nähes Paulus lõi endale vastu rinda ning hakkas kibedasti nutma selle pärast, keda ta oli näinud. Ja kui kõik pärast teenistust kirikust väljusid, nägi, et see vend, kes ennem oli olnud sünge ja tume, oli nüüd helendava näoga. Ja Paulus rõõmustas, läks tema juurde ja küsis, mis oli juhtunud, ja see vend ütles, ma olen patune mees, ma olen elanud hooramises pikka aega, kuni tänase päevani. Aga kui ma läksin nüüd pühasse kirikusse, kuulsin, kuidas loetakse profet Jesaja sõnu ja kuulsin, kuidas Jumal minuga nende sõnade järgi räägib, kuidas ta ütleb, puhasta ennast, õpi oma südant purjusest puhastama ja avama silmad, isegi kuigi sinu patud on tulipunased, teen ma pesemaned valgemaks kui lumi, oli Jesaja profeti lugemises. Ja ma mõistsin, et need sõnad, profeti sõnad olid suunatud mulle ning ma palusin nende samade sõnadega, et need sõnad ka minu jaoks teoks saaksid. Nii et pühakirja kuulmisel, sellel, et Jumala sõna ette loeti, sai alguspunktiks selle inimese pöördumisele ja andis talle juurde pääsu uuele elule. Nii et see ei olnud mitte selle tulemus, et ta kuulis Jumala sõna lugemist, vaid seda, et ta kuulis, kuidas Jumal temaga läbi profeti sõnade kõneleb. Ta tundis oma südames kahetsust ja see oli Jumala sõna otsene mõju, mis tema sees tööle hakkas. Ja ta palub, et Jumal viiks selle pöördumise, kannapöörde tema hinges lõpuni. Ja on veel üks näide kirikuisade eludest, see on lugu Abba Serapionist ja prostituudist. Abba Serapion külast läbi kõndides ütles prostituudile, oota mind täna õhtul, tahan tulla ja öö sinuga veeta. Kui Serapion õhtul tagasi tuli ja prostituud talle ütles, et voodi valmis on, siis palus ta tal hetke oodata, kuni ta oma palved ära loeb. Siis võttis ta psalmiraamatu välja. Ja iga psalmi juures palustab prostituudi eest, et ta päästetaks ja et ta oma patu kahetsaks. Ja naine seisis värisedes vanakese kõrvale ja kui ta oli kogu psalteeriumi läbi lugenud, langes prostituud maha, siis luges aga edasi apostlite kirju ja kui ta oli need lõpetanud, siis ütles, et ta ei tulnud mitte patu tegema, vaid teda patust pöörama. Nii et jällegi sai pühakirja sõna aluseks pöördumisele. Serapion ei pöördu tema poole otseselt, ta ei noomi teda, ei püüa teda veenda oma eluviisi muutma, vaid ta lihtsalt loeb talle psalme ning uut testamenti.
Need psalmide ning epistlite lugemisega tal õnnestub tema südames see muutus esile kutsuda. Kui meil sellist alguspunkti ei ole ja kui meid ei vormi pühakiri, nii nagu ma enne välja tõin, kõik meie püüdlused meeleparanduseks on nartsissistlikud ja lõppevad hinge lõhkuva rusutusega. Meeleparandus, patukahetsus ei ole midagi sünget ja lootusetud. Püha Johannes Klimakuse sõnadel on meeleparandus lootuse tütar ja rusutuse eitus. See sünnib lootusest, sest see tuleb Jumala enda pöördumisest meie poole, mitte meie enda tunnetest, meie enda suhtes. See tuleb Jumala pöördumisest ja seetõttu on see justkui valgus, mis paistab pimedusse ja annab lootust. Ja see saab võitu rusutusest, sellepärast, et Jumala sõna on loov. Me püüame kõikidest nendest tupikutest niimoodi vabaneda, milles me muidu kinni jääksime. Kuid kõik see, millest me praegu räägime, see tõuseb esiplaanile eriti just praegusel aasta ajal, suure paastu algusel. Ja tahaksin välja tuua kaks aspekti. Kõigepealt suur paast ei leia aset sügisel, aasta ajal, mil kõik laguneb ja päevad lühenevad, ega ka talvel, kui maa on külmunud ning päikesevalgust on minimaalselt, vaid just kevadel, kui ilm hakkab soojemaks minema, päevad pikemaks ning kõik naaseb elule. Nii et see paralleel looduse aasta ringi vahel ning meeleparanduse vahel on ka liturgilistes lauludes väga selgelt välja toodud. Näiteks õhtuteenistusel kolmapäeval enne paastu algust öeldakse, paastu kevad on koitmas, meeleparanduse õis on hakanud avanema. O vennad, vabanegem kõigest ebapuhtast ja laulgem eluandjale, au olgu sulle, kes ainsan armastad inimkonda. Nii et me võime mõista meeleparandust kui puhkevat õit sellel perioodil, millal me järgjärguliselt valmistame ennast Kristuse ülestõusmise valgust vastu võtma. See kevad saab alguse kõigepealt vastastikuse andeks andmisega ning kulmineerub ülestõusmise ja andeks andmise valgustusega. Ja see andestus on selle meeleparanduse vili. Ta ei ole mitte tulem või tagajärg, vaid just vili. Nii nagu me ütleme ülestõusmispühade ajal, see on ülestõusmise päev. Säragem püha valguses ja emmakem üksteist. Öelgem isegi neile, kes meid vihkavad, andestagem kõigile üles tõusmises ja hüüdkem. Kristus on surnust üles tõusnud, surmaga surma maha tallanud ja neile, kes hauas olid elu kinkinud. Nii et isegi kõigile neile, kes meid vihkavad, andestagem üles tõusmises kõik. Et meeleparanduse õis on ülestõusmispühade ajaks ette valmistatud ning saab õitsele puhkeda. Nii et paastu aeg ühendab endas neid erinevaid teemasid, mis omavahel seotud on ja millest me täna oleme rääkinud. Andestus ja kahetsus. Andestus ning Jumala lihaks saamine Jeesuses Kristuses ja meie sisenemine sellesse kõike läbi meeleparanduse. Aga nüüd varsti saabki paasta alguse ja see on tee algus. Aga tahaksin tulla tagasi veel ühe punkti juurde, mida ma olen rõhutanud oma tänases ettekandes. See, kuidas me
saame pühakirja abil enda meeleparandust ise kujundada. Kirikuteenistused järgnevatel nädalatel on väga täis pühakirja lugemist. Kogu psalmiraamatut loetakse kaks korda nädala jooksul. Isa Sarapion kindlasti nõustuks sellega. Aga mis iseloomustab just esimest paastunädalat, on püha Greta Andrease kaanon, mida loetakse esimesel ja viiendal paastunädalal, see suur patukahetsuse kaanon. Kaanon nii liturgilise ülesehituse mõttes, kuid ka just kui palvereeglina patukahetsuses. Selle päeva sünaksaariani palve korra järgi püha Andreas võttis kokku kõik ajaloo vanast testamendist, uuest testamendis, koostas selle põhjal poeemi, mis sai alguse Aadamaga ning jõudis välja Kristuse tulemiseni ja apostlite jutlustamiseni. Nii et kogu ajalugu oma sisus ja eesmärgis on selles hõlmatud. Nii et pidev keskendumine sellele meeleparandusele, millele ajalugu meid üles kutsub, inimkonna ajalugu. 4-8 esimest laulu sellest kaanonist räägivad erinevatest patususe näidetest ning kahetsuse näidetest vanast testamendist, mida siis käsitletakse Kristuse ja ristile löömise valguses ning inimkonna pääsemisest Kristuses. Nii et see ei ole mitte ainult kellegi teise varasemate inimeste ajalugu, vaid minu enda ajalooks saab see. Kõik minu enda hinge staadiumid. Minu taju minu enda patususest ja minu enda meeleparandus, mille kaudu on võimalik saavutada andestus. Nüüd on need kõik need näited, mis püha Andreas meie ette seab. Nii et andestus, rahu ning lepitus Jumalaga Jeesuse kaudu ristil ja läbi tema ülestõusmise on see, mis on keskne, ja meie leppimine selle andestusega läbi, selle vastuvõtmine läbi meeleparanduse, meie enda patuse olemused tunnistamine ilma meelt heitmata, ilma rusutuseta. Niimoodi, et me usuksime ainult Jeesusse Kristusesse Jumala sõnasse, kelle ülestõusmise kaudu me muutume teadlikuks oma pattudest, kuid ka andestuse võimalikusest. Ja alles siis on meil võimalik vastu võtta see andestus Kristuse ülestõusmises. Püha Johannes Klimakos nimetab seda rõõmu loovaks kurbuseks. Niimoodi, et meil on võimalik tõeliselt kõigile Kristuse ülestõusmises andeks anda. See ongi see mitmetahuline müsteerium, mida Hermase Karius juba esimestel sajanditel nimetab selleks suureks arusaamiseks. Aitäh! Thank you very much, Father John, for your presentation. Aitäh, Isa John, selle ettekande eest. Meil on ka veidi aega küsimusteks. Kui keegi sooviks küsimust esitada, siis palun tõstke käsi ja ma toon mikrofoni teie juurde. Tahtsin küsida, et mis on see kõige lühem tee süüdundest kahetsuseni? So the question was, what is the shortest way from the feeling? Küsimus on see, et milline on siis süüdundest lühim tee patukahetsuseni. I think the point I would want to make here is that siin kohal on oluline märkida seda, kuivõrd oluline
on mitte ise ennast uurida ja endale diagnoose panna. Kui me räägime süüst, siis põhiliselt me mõtleme seda, kuidas mina olen midagi teinud või kuidas midagi mulle on tehtud. Ja see tekitab meis häbi, süüd, noomitusi enda vastu. Ja see on just see hinge tappev rusuvus, millest kiriku isad räägivad. Kui meie püüame ennast diagnoosida, siis me püüame aru saada, mis meie probleem on ja siis püüame ka ise leida lahenduse sellele, mida meie arvame enda probleemiks olevat. Ja seda tehes me läheme Kristuse juurde selle probleemi asetusega, mille meie arvame õige olla. Olevat, aga me tegelikult peaksime kõigepealt pöörduma just tema poole. Pühakirja lugemisega, kiriku laulude ja tekstide kuulamisega ja laskma tema valgusel meie peale langeda ning laskma tal meid diagnoosida. Ja siis me näeme ka neid asju, mida meie ise pidasime probleemseteks enda puhul, hoopis teises valguses. Apostel Paulus ütleb, et kus pat on, seal on ka küllaldaselt armu. Jumala arm, Jumala andestus, mis avaldub Kristuses, sisaldub tegelikult meie katkisuses, meie nõrkuses, meie patususes, kogu selles viletsuses, kui me seda vaatame vaid õigest vaatenurgast. Nii et kõigepealt me peame laskma valgust enda peale paista ja siis näeme oma tegeliku seisundit. Kui me aga püüame seda ise oma tingimustel teha, siis me seame endale vale diagnoosi. Nii et see ei ole mingi üleminek meie enda süüst millegi teise poole, et me püüame kuidagi oma süü põhjal mingisuguse uue kogemuseni jõuda, vaid me tegelikult on see üleminek enda poole vaatamisest Kristuse poole vaatamisele ja tema valgus toob endaga kaasa rõõmsa meeleparanduse. Kas on veel küsimusi? Kindlasti tuleb neid küsimusi kohvipausi ajal veel.